Why you go do sallah? Ah, wait o, ah, Osedeleke. Ah, my brother. Na you I dey see say you dey rush dey come. Why you dey comot for shrine dey vex like this? I dey vex. Wetin happen? You know say na Saturday dem do sallah. Sunday reach. I say maybe that Saturday so dem go still dey busy. Continue. People wey I dey do charm for. Hey! Some Muslim people dem dey come o. I dey do charm for them, and sometimes I no dey collect their money. I don do charm for them finish now. Sallah time reach. I wait for sallah food. I no see anything. The next day I sit down, I wait whether dem go bring rice. Common rice, dem no bring am. No dey talk of bone. Where you come dey go now? Like this now, I dey vex now. I wan go their side now. As dem no give me sallah food, so I wan go meet them for their house now. I wan go make dem give me my own sallah meat. Ah, na there you come dey vex dey go like this. Na there I dey go like this now. Na wa, what if you come reach there and dem no give you? Eh? You no see wetin I carry? This one na talk, I do anything.